Contingent number 34, the Lingaw Sadya Festival. Lingaw Sadya, from the words Lingaw, meaning enjoy, and Sadya, meaning lively. The festival depicts the character and personality people of Balamban. We always look at the bright side of everything. We are fond of enjoyment and happiness. We always find a reason to rejoice. Every occasion and every milestone of our life, even how small it may be, we always find time to gather family and friends to celebrate. Even with sickness and death, despite the sadness, we still manage to celebrate even for the little things. In Balamban, we always celebrate life. Mayor Alex Bingay, Vice Mayor Honorable Alex Francis V. Bingay II. Pasigarbo sa Sugbo, Pasigarbo sa Sugbo, mabulubon nga kapistahan, nagkadaiya ka sa ulugan. Pasigarbo sa Sugbo, Pasigarbo sa Sugbo, magsadya kita sa kalambuan, latunang lalawigan sa Ladies and gentlemen, Contingent number 34, from the Municipality of Balamban, the Lingaw Sadya Festival. Unsay mga problema ninyo mga dudong ug mga Isilikway kami sa among pestag sa kapamilya. Kay lagi wala na may pulos diyan ng kalibutan na. Maong, nanimpalad na lang mi dinhi sa tubangan sa simbahan. Basi na dunay mga taong maluoy ka namo. Maayong gabi, gitigom ko kamong tanan alang sa programa sa atong mayor mao ang paghatag og workshop sa may kapansanan. Karon, nahasa na inyong talento. Adto na ta sa Lingaw Sadya Performing Arts Center. Muhatag kitag kalingawan pinaagi sa pagpakita sa inyong talento. Sadya.